Nai tong nai takok te bhok sono lam chogo ang tenya ti prasa. Mongkha aguli ganawo Nepali bosni hinjago o je o thai. Belai naithok tong thotok lamani ganawo bebak phasingno thanglai sukhlainani sep kaham tongo o thai. Mongkha jamiti sani ganawo mo thai ingkha noro nugi mankhana anu ukrong ni je thai rok Christian hatai hini oro Christian rock borok paijak mo thai no. Ke dau phala himane o thai ingkang kai ani debra yakni u ja hatai nuhumani mongkha yango Holy Cross School bo gana 7 minute hingen soguyo yang hongkai Don Bosco Nondonogor yang bo gana middle lok lai tongo mo thai oro bebagai nukhung kaibrichi lukurokni nok thai khlaina hanei thai rok paijak thai paina bagai naitugui tongnai rok norok paina ni musung kha hanke de dabu te kisap tongko oro ada kani rok ngano abo phaljak nai aga phe rungnok bai nanglai jak ler ya karoi dakti phone number rijago norok krungdi